Ananasius. Apa kita nyebut nama tu? Okey, pedih meh nama. Okey, aku ngau kena roast je lah. Roast. Aku ngau kena roast jauh ngarap kena bisi meda video terus. Aku rasa itu selalu komen ba video aku lah aku rasa. Okey Ros, uhh soalan nama munyi tu, admin rindu ngaga pengawa nama maya lepa. Ooh. Admin rindu ngaga pengawa nama maya lepa. Makai. Tinduk. Uhh belagu, admin suka belagu, uhh meda cerita Tamil, uhh macha cerpen, macha cerita ensera ba Facebook. Baka diatu cerita benung hot Punas nah, benung hot nama iya Lakau benung hot Ibu Chengkang ari Paradise Kiss ari Ria Limas. Mayuh lah and then makai lepas tinggal lah mesti bisi makai. Udah nya suka main muzik and then aku mega suka edit video. Dalam sehari enti pernah muka laptop ku tunai edit video ku asai ka gila. Aku mesti dalam sehari nya aku mesti gawa, aku mesti edit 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 baru aku senang ati, tenang ati aku bulih tinduk enggau nyamai. Ti sehari nya aku enda edit video enda, oh ringat asai aku. Aku mesti ka edit video, video nya temu post ba YouTube untuk kita semua bekedia. So enti meh lepa, anang ngiga aku bejalai ba luar, aku nadai bejalai ba luar, aku lebih memilih agi bekurung ba bilik tu. Kan nya lah pengidup jomblo happy neh. So thank you ngagai nuan Rose udah nanya soalan tadi so kitai the next ngagai soalan ke bukai. Christian Olin. Admin, keni nuan ulih tefikir ka ngaga channel YouTube? Sapa nama admin ke bendar? Ok, baka ni ku ulih tefikir ngaga channel YouTube laban aku suba maya ku narai pengawa aku baru berungkup ke midin ka bisi line wifi kuat deh. So meda meda YouTube, meda meda YouTube lalas lalas aku tepeda ka siku siti video. Video nya tentang siku laki ari Indun, ari Kalimantan. So nama iya Agong Hapsah. Aku enda nemu nya YouTuber, so aku just klik klik ja kena aku meh boring dah. Aku enda nemu agi nama ti peda ba YouTube nya. Klik ku video nya, then iya beceritakan pasal tentang baka ni ngulih duit ari YouTube. Oh! Then aku mata aku terh terang terus mata aku. So aku bisi idea. So aku peda lah video nya. Then aku peda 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 video nya. Oh my god. Agung Hapsah tu biak baka aku. And then iya nadai kereja, and then iya just relek ba rumah tapi bisi duit. Iya ulih meli kereta, iya ulih meli apartment laban nama ari YouTube. So, why not aku pun mesti ulih baka iya, baka nya. Aku pun mesti rajin, aku pun mesti berusaha baka iya, baka nya. So, nya lah aku terfikir ngaga channel YouTube laban aku ka berjaya ba masa depan and then aku bisi idola and then aku ka membuktikan ngagai semua nembiak rebak baru ke maya hari tu kitai ulih berjaya Tanpa ngena duit orang tuai. Betul? Anang nuan bangga enti nuan ngesok diri nuan bisi duit, nuan bereta tapi ngenya agi ngena duit orang tuai. No. Salah. Nuan tau agi bangga enti nuan ngena duit nuan diri empu, enti nuan ngepost utai ba media sosial or bisi tu bisi nya brand tu brand nya asil ari duit nuan empu okay. Tang aku enda akan mantai utai baka nya lah. So nuan meda Facebook aku pun private empu. Youtube Instagram aku pun private empu ko naka mantai tai baka nya. So simpan ko diri empu cuma aku enggau Tuhan nya nemu nama tai ko ulih aku. Ok. Ah thank you ngagai nuan Christian Olen ngarap nuan bisi meda video tu au. Thank you au. Ah eh sapa nama admin ke bendar au? Bujang Pegari. Ok thank you. Ah next question Mak Girls. Ooh Mak Girls mesti ke mama muda tu. Kan. Ok Malgus, tuan nya nuan munyi tu. Terima kasih hau dah nanya soalan agi aku. Kan. Ok Malgus, tuan nya nuan munyi tu. Terima kasih hau dah nanya soalan agi aku. Berapa umur admin? Oh my god. Soalan paling enggai ku saut. Soalan paling enggai ku saut. Berapa umur aku diatu? Oh my god. Terus terang ku madah. Aku enggai ngira umur aku. And aku enggai ingat ke bila birthday aku, aku enggai ingat. And aku enggai nemu berapa umur aku diatu laban aku enggai tuai. Aku ka biak belama. Sini tem damu aku biak belama kan, aku nya aku ka. So umur aku enggai ku madah. Okay, demi subscriber aku madah kita aku ada aku ada kena taun 1993. Okay. Oh please Datuk nek nek video ke NA lah anang nanya umur ko. Anang nanya umur ko, anang nanya umur ko. Ko ngai aku ngira umur ko. Okay, thank you. Mama Muda dah nanya soalan tu au. The next question. Channel The Words Borneo. Wow. Thank you ngagai nuan channel The Words Borneo aku enda nemu ngarap nuan bisi meda video tu au. Video question ari nuan tu au. Ari ni asal nuan admin enggau apai indai nuan? Asal aku ari Ulu Beram. Ulu Beram jauh ah. Ti kita nemu Bakong, nemu Melundi, nemu Long Lamah atau ba kiak melu kami. Tapi kami Long Lamah. Ti kami semak Long Lapok lah. Bisi Bain, Peking, Sebubok, Sebatu, Long Morek. Aku Sebatu. Okay. Jauh matai ku ari Ulu Beram. Tapi apai ku ari Seratok, Ulu Awik, indai ku ari Sebatu. Okay baka nya. So apai ku jadi enggau indai ku nguai. So uhh so kami diau ba Sebatu ditu. Okay. Terima kasih channel The Words Borneo. Thank you ngagai soalan nuan. Aku harap nuan bisi meda video tu au. Okay the next question uhh Faina Felicia. Faina Felicia, terima kasih ngagai nuan. Ngarap nuan bisi meda video tu au. Uhh tanya nuan munyi tu. Aku just ka nanya full name admin enggau. Aku just ka nanya full name admin enggau berapa umur admin. Nya kan umur baru. Kan ku udah madah ku nganyur umur. Full name ku Bujang Pegari. Umur aku ku ngai madah. Aku ngai madah ah benci ku ngai madah umur ku. Lebih nang nanya umur ku. Felicia thank you Felicia thank you lebuh nanya soalan tu au. Thank you thank you thank you. Okay the next question Gilbert Linang. Gilbert Linang thank you ngagai nuan ngena penuh bisi meda video tu au. Aku rasa nuan tu salah siku subscriber channel Panggau Libau. Thank you au. So Sapa nama admin enggau nama kerja admin. Ok nama aku Bujang Pagari kerja aku sebagai youtuber ok thank you so next question Hakini Linggi ok thank you Hakini Linggi enggau penuh bisi meda video tu video tu tanya enggau munyi tu orang ni nuan admin enggau berapa umur admin ngaja ari aku thank you umur please lah aku nanya umur. Aku pun lenggai tanya pasal umur oh my god. Okay orang ni aku orang orang Baram, orang jauh ulu Baram ni kami. Enti hari tu ke Miri 4 jam datai. Okay menua aku Sebatu, semak Bain, semak Sepubok, semak Pekin, semak Lapok, Melo Lamah. Umur aku ngai madah. Please lah nanya umur aku ngai aku ngai temu ari umur oh my god. Thank you agi nuan Hakiki Ligi. Okay the next question. Shukri Boboy Shukri Boboy thank you ngagai nuan Shukri Boboy ku ngarap nuan bisi meda video Q&A tu lalu nuan munyi tu. Elemen agi bujang kini oh agi enda irau agi bujang agi bujang ngagai pangan enda irau au thank you um the next question Josephine Alexander oh Josephine Alexander ngarap nuan bisi meda video tu terima kasih ngagai nuan udah nanya udah ngenatai ke soalan nuan ngagai aku. Admin, sapa nama endar nuan? Udah bisi tawing nuan? Ok nama endar aku iya nya Bujang Pagi Hari, udah bisi tawing nuan? Nadai. Nadai tawing, anang ira au. Demi kita tu agi single. Ok thank you ngagai nuan. Next question. Official Thor TJ. Ooh Thor ke cerita Thor ke magi tukul nya meh. Ok. Official Thor ngarap nuan bisi meda video tu au. Terima kasih ngagai nuan laban nuan udah nanya soalan tu. Ngagai admin tau. Emm keli enda meh minta ulih mujur dalam semua pengawa tu. Emm manah soalan tu manah. Keni enda minta ulih mujur dalam semua pengawa tu. Nuan ka ngaga siti pengawa nuan minat nuan mesti belajar. Belajar dulu udah nuan nemu benung ngaga iya. Anang nuan ngaga benung belajar salah. Tebalit. Okay, baka aku minat YouTube, aku dong ngaga channel YouTube tang aku ngaga. Eh aku belajar. Belajar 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 dan nemu basic dan nemu step. At least nuan nemu step mimit aja nuan tau muka channel YouTube. Anang nuan muka terus then nuan enda nemu masa gaga. Ya apabila salah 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 nuan condemn orang, nuan condemn uhh YouTube madah oh YouTube tu enda manah lah, YouTube tu madam channel aku lah. So iya enda ka madam channel nuan ti nadai masalah. So sebenar nya nuan mesti belajar. Okay, baka nya. Baka nya tau. So utai digaga kitai, pengawa gaga kitai enda akan mujur enti kitai enda belajar enggau mak-mak. Even kitai nadai sekul, even kitai enda pandai, even kitai suba sekul deka form satu, form three, form five and then kitai enda ulih nyambung degree, nyambung diploma kolej but enti kitai belajar minat siti sesuatu nya amin kitai ulih mujur dalam semua pengawa. Okay. Ingat. Berusaha. Okay. Nat enti nuan mina bemimpi je oh aku ka tu aku ka tu tang nuan enda ngaga nadai guna. Nuan ngaga nama ti ke dimimpi nuan nya, ti ke ingin nuan nya baru iya bisi guna. Okay. Enti nuan ka belajar YouTube, whatsapp aku. Aku ngajar nuan sampai nuan berjaya YouTube. Okay. Sepa-sepa aja kita. Okay. Thank you Tor. Thank you Tor tu madi madi Loki tu. Udah nanya soalan nuan, ngarap nuan bisi meda video tu au. Okay. Um channel The Words Borneo. Oh channel The Words Borneo tanya nuan munyi tu, berapa umur admin diatu? Oh my god. Anak nanya umur. So guys, thank you ngagai semua kita ke udah meda video tu. Lebih-lebih agi kita bisi nanya soalan ditu tadi, ngarap kita bisi meda video tu au. Thank you laban kita udah matai ke soalan ngagai admin. So diatu Kitai nganti subscriber tu udah manggai ngagai 30,000 subscriber baru kitai muka sekali agi peluang untuk kita semua nanya nama-nama nya soalan bekaul enggau pengidup admin, bekaul enggau channel Tengah Libau ok. So terima kasih semua ngarap kita bisi meda video tu ngarap kita subscribe video tu ngarap ngarap kita teperindang meda video tu ngarap kita udah nemu soal hal pengidup peribadi admin. So ngarap kita udah nemu hal pengidup aku. So ngarap kita mega nemu baka ni pejalai ke aku enggau channel aku tu. Okay. Okay. So anang irau the next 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 video la kita deka ngujut ke video ke manah manah manah. Enti nuan bisi request ka ngasuh aku ngaga video, nuan tau contact aku ba nombor WhatsApp au. Nombor WhatsApp bisi ba baruh ruang description nya au. Okay. Contact aku ingat WhatsApp mina bisnis aja okay. Anang WhatsApp utai bukai au. Mayuh amat tadi WhatsApp utai bukai. Mai bekelala, mai tu madah tu madah nya madah nya, aku minta ampun, aku enda layan ka baka nya au. Kan enti kita kan enti kita deka meri siti video madah ka aku bisi siti video ka suah ga nuan deal madah agi aku aja au aku nulung ka ngaga iya. Kan kredit nama nuan bukai nama aku okay. Aku semina pengeluar iya aja okay. So terima kasih semua ngarap udah tu channel tu majak angkat majak berkembang majak mayuh agi subscriber iya. Kitai naget channel tu mesti ulih 100,000 subscriber channel YouTube Iban ba Sarawak tu mesti ulih. Okay laban and aku janji ba channel tu nadai ngemansut ke utai ke negatif. Okay and aku janji channel tu ngemansut ke utai ke manah and positif. Okay support bansa diri empu, sukung pengawa bansa diri empu, support utai ke manah baka tu, support pengawa aku. Okay laban apabila kita support aku ari belakang aku kering. Aku berani. Aku jampat. Aku deka berani niki. Laban nama? Laban bansa aku empu support aku. Okay. So, utai nyila akan nyadi manah semanah manah semanah untuk sapa? Untuk anak uchu icit kitai ila. Okay. Laban adat-adat enggau penti pemali diterang aku ba video tu ke video ke bukai, orang ke 10 taun akan datang mayuh anak kita enda nemu. Pechaya jaku aku. Pagai jaku aku tu. 10 taun akan datang, anak-anak uchu kitai ila enda akan nemu. Tanya ti kitai nanya nama adat-adat ba si ba video aku tu. Enda akan nemu. So, tu lah maya iya kita nyukung aku ku ngemansut ke utai ke lama-lama awak ke ulih dikenang, ulih dibacha, ulih didinga bala nembiak rebak baru ti deka datai ila. So, so nya aja ari aku, admin YouTube channel Panggau Libau Inya Bujang Pegari, anang ningat, sigat, smart selalu. Thank you. Bye bye. Capek.